Мит ӕнӕрлӕугӕйӕ кӕй уары, уымӕ гӕсгӕ коммуналон службӕтӕн Дзӕуджыхъӕуы уынгтӕ ныссыгъдӕг кӕнын не нтысы, уый тыххӕй хъусын кӕны спецэкосервисы директор Козырты Рустам. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ куыстытӕ райдыдтой ӕхсӕвы. Ӕдӕппӕтӕй спецэкосервисӕй архайы сӕрмагонд техникӕйы 15 иуӕджы. Техникӕйӕн балӕууӕн кӕдӕм нӕй, уым уынгтӕ мӕрзынц 300 адӕймаджы. Бирӕ миты аххосӕй иуӕй-иу уынгты хӕдтулгӕтыл цӕуын у зын. Спецэкосервисы специалисттӕ зӕрдӕ ӕвӕрынц, уынгтӕ сыгъдӕг кӕнынмӕ ногӕй кӕй рахиздзысты, уымӕй. Боныхъӕды аххосӕй линимӕ нӕ рацыдысты Дзӕуджыхъӕуы трамвайтӕ дӕр. Уавӕры тыххӕй нын фехъусын кодта Дзӕуджыхъӕуы администрацийы транспорт ӕмӕ фӕндӕгты арӕзтады хайады хицау Фидараты Роберт. В связи с неблагоприятными погодными условиями увеличилась вероятность схода трамвайных вагонов с трамвайных путей, осуществляющих пассажирские перевозки по существующим маршрутам движения. На основании указанных факторов и условий, не отвечающих требованиям безопасности дорожного движения, было принято решение о невозможности выхода на маршрут движения трамвайных вагонов до момента приведения их в нормативное состояние. В настоящее время завершены работы по очистке снега до станции ОЗТ, это у нас по проспекту Коста. В данном направлении движение трамвайных вагонов по состоянию на 12 часов возобновлено. Также продолжаются работы по восстановлению оборванных линий электропередач в районе БАМа. После завершения данных работ движение в указанный район также будет восстановлено. Но по заявлениям МРСК это значит ориентировочно где-то в 15 часов примерно. Ситуация с состоянием трамвайных путей продолжает отслеживаться, и в случае создания безопасных условий движения трамваев будет возобновлено и в других районах города.